Tere, armsad! Siin on jaanuarikuu ülevaade vähkidele. Vähkide eelmise aasta raskused hakkavad pöörduma ja seda on jaanuaris kohe näha. Te saate emotsionaalselt rahulolu tunda ilma muretsemata. See nii-öelda koletis, kes teid on kinni hoidnud ja takistanud ja võib-olla kellega te olete pidanud võitlema, mis iganes ülesanded endale olete võtnud või mille osas te iganes olete üle mõelnud, on nüüd taltsutatud. Ehk siis jätke see sinna paika, nautige seda rahulolu praegu ja seda hetke ja teadmisega, et nüüdsest alates asjad hakkavadki nii olema, sest olete võitnud selle, te olete ületanud mingisuguse murdepunkti. Olete jõudnud mäetippu ja nüüd läheb tee allamäge, ajage käed laiali ja laske lihtsalt tuulel ennast kanda. Kõik on hästi. Aitäh ja olge hoitud!